Sapaatip akunnerani uani nutaarsiassaatitta ilaat saqqummiutilerpagut, isiginnaarluarisi. Aalisarnermut inatsisissamut nutaamut siunnersuut Inatsisartuni sisamanngormat siullermeerlugu oqaluuserineqarpoq. Naalakkersuisooqatigiit partiivisa isumaqataaffigalugu akuersissallutik oqaatigaat. Aalisarnermut inatsisissamut siunnersuut kiisami qamani oqallisigineqalerpoq. Ukiuni 28-ni aalisarnermut inatsit nutarterneqarsimanngitsoq aamma ukiuni 20-ni kingullerni oqallisaaqisoq ippassaq ualikkut pingasut qaangerluinnartoq oqallisigalugu aallartippaat. Naalakkersuisooqatigiit partiivisa Inatsisartuni oqaaseqartartuisa aalisarnermut inatsisissatut siunnersuut qaffasissumik pitsaassuseqartutut nalilerpaat. Ima isumaqataaffigitigaat allaat Inatsisartuni oqallisigineqarluni ataatsimiititaliamilu suliarineqarluni naammassippat akuerseqataassallutik siullermeernermi oqaaseqareerlutik nalunaarutigaat. Tassa taanna massakkoqqissaaq inissisimaffigivarput Siumumi. Aamma oqarpugut ataatsimiititaliamiinnerata kingorna partiit amerlanerpaat akuerseqataanissaannik suleqataanerit oqallinnerillu ingerlatissagipput. Taamaammat qalleriartoqarsinnaanera periarfissaq ammavoq piumagaanni. Soorunami isumaqatiginninniarnigut ingerlapput, partiit saqqummiussuinerat ingerlavoq. Kinguarsaqqittariaqanngilagut, aalisarnermut inatsiseqqartariaqarpugut, inuutissarsiut imaatigut ingerlatarput, siunnerfilimmik avunga aaqqittariaqarparput nalornisitsiunnaarluta. Suleqaterput Naja Møller aalisarnermut inatsisissatut siunnersuutip oqallisigineqarnerani sisamanngormat toqqaannartumik attaveqarfigaarput. Inatsisissap oqaluuserineqarnissaa pissangatigineqarnikuummat oqallinneq qanoq issimanersoq aperineqarami ima akivoq. Tassa ilumoorpoq, una inatsisissatut siunnersuut oqallisaanikooqaaq. Inatsisartuni siunnersuut pingasoqeqqartorlu oqallisigileramikku suli taqqama tassa oqallisigivaat. Imaalereeraluartoq suli oqallipput. Partiit naalakkersuisuutitaqartut saqqummiissitaat malunnartumik mianersortumik oqaaseqarput. Aamma oqallinnerup nalaani sakkortuumik oqarnaveersaarluta, arlaannik mianersoqqissaarnera erseqqarippoq. Kisianni tassa ilimagisatsitut illuatungiliuttut akersuupput, aamma sakkortuumik oqaaseqartarlutik ullumi ingerlapput apeqqusiisarlutillu. Aalisarnermut naalakkersuisoq Kim Kielsen piffissami sivitsortumi apersorniarsaraarput. Oqallinnermut qanoq oqaaseqarpa? Tassa aalisarnermut naalakkersuisoq qaammatit kingulliit takussaananilu tusarsaasimanngimmata pissangatigineqartunik ilaavoq. Oqaatigivaa saqqummiinermini aalisarneq ineriartortinneqassappat aaqqissuusseqqittariaqartugut. Aammalu maluginiarnarpoq saqqummiinini naggaserlugu oqaaseqarmat pissangatigalugu inatsisissap sumut killikkumaarnera. Inatsisartunilu ilaasortat inatsisissaq naammassineqassappat apeqqutaajumaartut aamma taanna oqaatigivaa. Kisianni tassa tusagassiortunik aamma qaammat kingulleq saqqummiinermini oqaatiginikuusaa aamma uani oqallinnermi aallartinnermini oqaatigivaa. Inuerusaaniarnermik oqariartuutit, aalisartut killisaaniarnermik oqariartuutit, taakkua Naalakkersuisut anguniagarinngikkaat. Tassa taanna maluginiarpara. Inatsisissatut siunnersuut soqutigineqartunit arlalissuarnit isornartorsiorneqangaatsiarnikuuvoq. Inatsisartunimi tapersersorneqarnera qanoq ippa? Tassa Inuit Ataqatigiit aamma Siumut Naalakkersuisunut naalakkersuisooqataasut taakkua taperserpaat aamma akuersissallutik oqaatigereerpaat. Kisianni tassa illuatungiliuttut Demokraatit Naleraq Atassutikkullu maannakkut ullumikkut saqqummiunneqartoq siullermeerneqartoq aalisarnermut inatsisissatut siunnersuut taama isikkoqartillugu akuerissanagu oqaatigereerpaat aamma akerlerivaat sakkortuumillu apeqqusertarlugu imarisai. Taamatut oqallinnermi aalisarnermut naalakkersuisoq aamma naalakkersuisut siulittaasuat Múte Bourup Egede apeqquteqarnermi ilanngutillattaapput naqqiillattaallutik taamatut pisoqannginnerani. Taava tassa ullumikkut oqallinneq sakkortusisinnaasartoq oqaatigisinnaavara. Siunnersuut oqallisaaqisoq maanna qanoq ingerlateqqinneqassava? Tassa maannakkut taqqamani Inatsisartut ataatsimiittarfiani oqallittoqarpoq. Taavalu siullermeernera unnugu qulingiluat tungaanut naatsorsuutigineqarpoq ingerlanneqassasoq. Tassa apeqquteqartartut suli oqaaseqartartut, oqaaseqartussat tullinnguuttoqarpoq. Aamma pikkutsalaartarput ilaanni kisianni suli siullermeernera malunnarpoq, sakkortuumik kissaamernermillu oqariartuutit annikinnerupput ilimagisanninngaanniit. Kisianni tassa siullermeernera naammasseriarpat ataatsimiititaliami ingerlateqqinneqarnissaa taanna naatsorsuutigineqarpoq. Maajimilu aappassaaneerlugu pingajussaaneerlugulu suliarineqarnissaa suli tassa maannamut naatsorsuutigineqarpoq. Sammisamiiginnassaagut. KNAPK-p orsussap akitsornera Aalisarnermut Inatsisissaq Nipisallu suaasa akii pillugit sisamanngormat akerliussutsimik takutitsivoq. Kalaallit Nunaanni Aalisartut Piniartullu Kattuffianni ilaasortat tapersersuisullu ulloq taanna akerliussutsimik takutitsinerat maanna takusaqarfigissavarput. Nuummi aalisartut akerliussutsimik takutitsissallutik ingerlaaqatigiinnertik KNAPK-p allaffeqarfiata silataaniit Royal Greenlandip tungaanut nalunaaqutaq ullup qeqqalersoq aallarnerpaat. Inuiaat aalisartunik sullissiumalatik nalunaartarput suaartarsinnaagaluarput tulliit tamaatilliaritsi. KNAPK-p orsussap akitsornera Aalisarnermut Inatsisissaq Sooq saarullit taama akikitsigissava? Nipisallu suaat aamma saarulliit akiisa appasippallaarneqarlugit akerliussutsimik takutitsipput. Iluaqutissaq kikkunnut tuttarpa? Aalisartunut tunni ajorpoq. Ilissinnut kaasarfissinnut tuttartut. Anissallusaunnitsigut. Akerliussutsimik takutitsisut minutsit 40 missaanni Royal Greenlandip saavani oqaaseqaqattaarlutillu avaalaartarput. Qaquguuna Royal Greenlandip immikkoortiterineq aalisartunik unitsinniaraa? Inuiaqatigiit pigisaattut taaneqartartoq aalisartunik immikkoortiterisussaanngilaq. Sila qaserujulluni masannartuliullattaavoq akerliussutsimik takutitsisut Royal Greenlandimiit maanna Inatsisartut allaffeqarfiata tungaanut ingerlaalerput. Pilluusisoqarfik! Tikipparput! Illit suna maanga peqataassutigaajut? Una peqataassutigivara aamma nunatta, nunattaana pingaarnerpaatut aningaasarsiorneq tassaasoq aalisarneq. Taanna toqqammaviulluinnaqqissaarpoq nunatsinni aamma najugaqavissut nunatsinni annertuumik tassanngaanniit inuussutissarsiormata. Inuiaqatigiit sullinniarsigit! Inuuamik! Kalaallisut! Aalisarnermut inatsisissaq naak suli akuerineqanngikkaluartoq akerliussutsimik takutitseqataasup atorunnaarsikkusukkaluarpaa. Tassa inatsisissap itigartinneqarnissaa kissaatigalugu. Suna tassani iluaagaajut? Tassa aalisartorpassuit nunamut qaqitinneqarnissaat akuerisinnaannginnami. Naapitattalu ilaata inatsisissaq utaqqisinnaqalaarsinnaasoraat. Taanna ajunngitsorpassuaqarpoq aamma ajortorpassuaqarpoq. Una taamaatsillugu soorlu ukiut tallimat imaluunniit ukiut qulit utaqqisoqarsinnaagaluartoq ullumikkutut ingerlaannarluni aamma taama ajoquteqanngilaq. Qaammatit tallimat ingerlanerinnaanni aappassaaneerlutik akerliussutsimik takutitsigaluarnertik iluaqutaasorinngilaat. Aappaatigut ilimaginngilara isummatik aalajangiisumarpasinnermut. Saatigut taakku katillugit. Qaqortumi, Nanortalimmi, Maniitsumi Kangaamiunilu aalisartut piniartullu aamma akerliussutsimik takutitsinngikkuni ataatsimooqatigiipput. Qaqortumi Nanortalimmilu aalisartut piniartullu aalisarnermut inatsisissatut siunnersuut akuerineqassappat sinerissap qanittuani aalisartut ikilinissaannik kinguneqassangatippaat. Qaqortumi aalisartut piniartullu ingerlaaqatiginngikkaluarlutik maani Kalaaliminerniarfiup illutaata silataani Iikamut allagartarsuarnik nivinngaasuillutik akerliussutsimik takutitsipput. Sineriak tamakkerlugu tapersersuinissarput uagut maani illoqarfimmi kissaatigigatsigit, taamaammat taamatut takutitsivugut. Aalisarnermut inatsisissatut siunnersuut malinneqassappat aalisagartassat ikilinissaanik kinguneqassasoq isumaqaramik Qaqortumi aalisartut piniartullu akuerisinnaannginnerarpaat. Siunnersuutilli pitsaaqutaanik taasaqarsinnaanersoq Jens Peter Kielsen aperigatsigu ima akivoq. Pitsaasortaqanngilaq taanna. Taamaammat peerneqartariaqarpoq. Nanortalimmi aalisartut piniartullu Qaqortumiit amerlanerullutik 20 missigisaat Kommune Kujalliup Nanortalimmi allaffiata silataani akerliunerminnik takutitsipput. NABP-mi siulittaasoq Tove Eugenius tassani oqalugiarpoq. Aalisarneq pillugu inatsisissatut siunnersuut akerleralugu naalakkersuisunut apuukkusupparput. Aalisarnermut inatsisissatut siunnersuut akuerineqassappat sinerissap qanittuani umiatsiaararsorlutik aalisartut ikilinerannik kinguneqassasoq Nanortalimmi aalisartut piniartullu aamma isumaqarput. Taamaammat Qaqortumi Nanortalimmilu aalisartut piniartullu kissaatigisaasa annersaat tassaavoq. Takorloorneqarsinnaagaluarpoq aalisartut peqatigalugit taanna inatsit atuutilertuusuuppat pitsaanerpaagaluarpoq. Neriuppunga taanna taasinikkut akuerineqassanngitsoq. Tassa neriuuterput peqatigiiffimminngaanniit taamaappoq. Piumassuserinngisamik kinguaassiorsinnaanngitsut ikiorserneqarnissaannut Inatsisartuni siunnersuut akuerineqareersoq aningaasartalerneqarsimanngitsoq ukioq aallartittoq sammisaqattaarparput. Taamaattumik piumassuserinngisaminnik kinguaassiorsinnaanngitsut nakorsartikkusullutik aningaasarpassuit namminneerlutik atortariaqartarpaat. Naalakkersuisulli taamani arlalinnit isornartorsiorneqareerlutik nakorsartinnissanut 3 millioner koruuninik immikkoortitsipput. Maannguaq Piak tallimanngormat tusarliunneqartumut nuannaaqqaaq. Nuannaaqqaanga soorunami. Aamma eqqarsaatigalugu sineriammiittut uagutsitullu aqqusaagaqartut eqqarsaatigalugu nuannaaqqaanga. Tassungalu killinnissamut aqqutip sangujoraarsimanera Maannguaq Piakkimut aappaanullu nalornisitsisimaqaaq. Ataasiinnarmik ingerlaffeqanngimmat unillutik taamaattoqarpoq. Nå, utaqqeqqissaagunngooq. Taakkua soorunami kamannarpoq. Taavalu naalliunnarluni utaqqisuulluni piffissaq ila sivisooq ingerlagami. Taamatut taavalu tusagaqassanata attaveqartaraluarpunga naalakkersuisoqarfimmi akissuteqaannarluarpoq tassa utaqqivugut. Soorunami misigissutsinik aamma aalassatsitsisarpoq. Aningaasat 8,7 millioner koruunit ikiuinissamut aningaasaqarnermut inatsimmut 2024-mut ilanngunneqartut siorna aggustimi Naalakkersuisunit saqqummiunneqarpoq. Aningaasalli ukioq manna januaarimi tammarput. Maannali allatigut nassaarineqarlutik. Ujarlerpugut, ujarlernitsinni peqqinnissaqarfiup iluani affai nassaarisinnaariarlugit taava affai imaattoq. Sillimatininngaanniit taakkununnga matussuserneqarsinnaapput, taamaalillutik taamatut akuerineqarput. Aningaasat tammaannarneraninngaanniit qaammatit arlallit qaangiuttullu piumassuserinngisaminik meerartaarsinnaanngitsut Danmarkimut reagensglassi atorlugu nakorsartikkiartornissaanut Naalakkersuisut 2024-mut 3 millioner koruuninik immikkoortitsipput. Nuannaarutigalugu oqaatigissavara eqqugaasoqarnissaa siunertaanikuunngilluinnarmat, taamaammat massakkut periarfissaqalernerit aamma uanga nuannaaqataavunga. Piumassuserinngisaminillu meerartaarsinnaanngitsunut ikiorsiineq ukioq manna misiliutaassasoq peqqissutsimut naalakkersuisoq nassuiaavoq. Misileeqqaartariaqaratta qanoq ingerlava arlaatigut sunik aporfeqarpaa, makkortaa misissorluartarpaa. ingerlattariaqaratsigu, taamaakkami ukioq manna misileraanertut ingerlanniarparput. Pitsaasutut ingerlariarpat aningaasanut inatsimmi 2025-mut ilanngunnissaa taamatullu ataavartunngorsinnaanera Naalakkersuisut eqqarsaatigigaat Agathe Fontain aamma oqarpoq. Maannguaq Piak aappanilu taama periarfissinneqartunut ilaasinnaagamik tusagaq nuannaarutigeqaa. Pingaaruteqartorujorujussuuvoq uagutsinnut. Aamma isumaqartorujussuuvoq. Piumassuserinngisamik kinguaassiorsinnaanngitsunut ikiorsiinermut pisariaqartitsineq ukioq manna annertunerussappat aningaasaliissutit saniatigut 5,7 millioner koruuninik atugassanngortitsisoqaqqissinnaasoq aamma aalajangerneqarpoq. Kalaallit Nunaanni Politiit Tasiilami inuit marluk toqungasut nassaarineqartut pillugit sisamanngormat nalunaarfigineqarput. Aappariit nassaarineqartut tassaallutik angut 59-inik ukiulik arnarlu 57-inik ukiulik. Tasiilami inuit toqungasut marluk nassaarineqarnerannut atatillugu maannamut misissuinerup takutippaa toqutsisoqarsimagunarlunilu imminut toquttoqarsimagunartoq. Maannamut misissuineq toqungasut taakku saniatigut toqusoqarneranut allanik attuumassuteqartoqarsimanissaanut takussutissiinngilaq. Politikommissæri Malik Sandgreen politiinit tusagassiorfinnut nalunaarummi taama issuarneqarpoq. Politiit Danmarkimit pinerluttoqarsimatillugu misissuisartunit toqusoqarsimatillugulu misissuisartunit misissueqqissaarnermi ikiorneqarput. Suli misissuisoqarpoq. Taamaammallu Kalaallit Nunaanni Politiinit suliamut atatillugu maannakkut allanik paasissutissiisinnaanngillat. Kalaallit angajoqqaat meerartaasa allamut inissinneqaratarsinnaanerannik nalileeriaatsimik Danmarkimi kommunit atugassaannik Danmarkip naalakkersuisui ineriartortitsissallutik aalajangermatali ukioq ataaseq qaangiutereerpoq. Nalilersueriaasissalli qaquguujumaarnersumut kinguaattoorput, taamaanneralu ernumanartoq, Siumut sinnerlugu Folketingimut ilaasortaq Aki-Matilda Høegh-Dam isumaqarpoq. Nalilersueriaatsit kalaallit kulturiannut oqaasiinullu naleqqussagaasussat pilersaarutit naapertorlugit ukioq 2023 naatinnagu piareereersimasussaagaluarput. Taamaammat Aki-Matilda Høegh-Damip nalilersueriaasiliornerup naammassinissaanut ulluliinissaq ujartorpaa. Ajornanngippallu ukioq 2024 naatinnaguusinnaanerarlugu. KNR-ip isumaginninnermut ministeri Pernille Rosenkrantz-Theil suliaq pillugu apersorumagaluarpaa itigarlunili. Qaqortumiinnarluutillit sukisaarsaartarfigigallagaata orniffiup pillutaa nukissiorfinnit pigineqarmat iseruminarsarneqassappallu suliassartaqangaatsiarmat illumik allamik orniffittut atorneqarsinnaasumik Kommune Kujalleq ujartuivoq. Orniffiup illutaa una Kommune Kujalliup nukissiorfinniit attartugaraa. Taanna innarluutilinnut soorlu kaasuartagalinnut naleqqussarneqassappat pisariussammat illumik allamik ujartuisoqartoq Kommune Kujallermi isumaginninnermut ataatsimiititaliap siulittaasua Sofia Olsen allakkatigut paasissutissiivoq. Isumaginnittoqarfimmiit ilisimatinneqarpunga ornittagaq nukissiorfimmiit pigineqartoq suliassartaqassammat annertuunik periarfissanik allanik ujartuillutik. Kaasuartagalik Poul Lauge isumaqarsimagaluarpoq orniffiup isaariaa innarluutilinnut ukiup nutaap aallartinnerani iseruminarsarneqassasoq. Ukiummi nutaap aallartisimalernerani tamanna Kommune Kujallermiit siorna novembarip qaammataani neriorsuutigineqaraluarmat tamannalu piviusunngortinneqanngimmat Poul Lauge utaqqikatattoq ippassaq ilanngutassiaraarput. Orniffiup tummeraqarpallaarnera pissutaavoq. Qaqortumi innarluutillit sumi sukisaartarfeqalissanersut misissuiffigineqartoq Kommune Kujallermi isumaginninnermut ataatsimiititaliap siulittaasuata ilanngullugu akissutigaa. Utoqqaat ornittagaat aamma innarluutilinnut ornittaganngussappata illup matua, isaariaa, perusuersartarfia allallu aamma naleqqussarneqarlutillu tulluarsarneqassapput. Tamannalu pillugu teknikeqarfimmut saaffiginnissuteqarpoq isumaginninnermut pinaveersaartitsinermullu ingerlatsivik. Illup pineqartoq una maanna utoqqaat ornittagarimmassuk innarluutilinnut kaassuartakkanik atuisariaqartartunut naleqqussarneqarsinnaanera maanna misissuiffigineqartoq Sofia Olsen allappoq. Utoqqaat ornittagaanni iluarsartuussassatut tikkuussat arlaqarput. Tassa innarluutilinnut atoruminarsarneqassappat annertuumik suliarineqartariaqassaaq. Iluarsartuunneqarnissaanut suliaq missingersuutitalik naatsorsorneqarpoq. Ataatsimiititaliamullu saqqummiunneqarumaarluni missingersuusiorneq sammineqalerpat. Annertuumik innarluutillit angerlarsimaffiat Ivaaraq ulluunerani innarluutillit orniguffigisinnaasaatut atorneqarsinnaanersoq pillugu Kommune Kujallermiit Namminersorlutik Oqartussanut saaffiginnissutigineqarsimasoq tamannalu suli akineqarsimanngitsoq Sofia Olsen ilanngullugu allappoq. Knud Rasmussenip ilisimasassarsiorluni angalanerpassui nalussanngikkunnarsivatit. Tallimassaanik angalanermini ilagisaa una arnaq, tassa Arnarulunnguaq, ilisimasassarsiortut Nuummut tikinneranniit ukiuni hundredinngortorsiorneranut atatillugu illoqarfimmi eqqaassuserneqartussanngorpoq. Arnarulunnguup ukua arnaqatini titartarsimavai kakiortinnerit pillugu. Arnarulunnguaq ilisimaneqarpoq Femte Thule Ekspeditionimi Knud Rasmussenip pilersaarutaanik nunatsinninngaanniit Alaska tikillugu peqataasoq. Ilisimasassarsiorneq taanna Arnarulunnguup angalaqataaffia ukiunik pingasunik sivisussuseqarpoq. Umiarsuarmik alapernaarsuummik 1921-mi septemberiugaa Nuummiit Akilinermut ikaarput. Tusaamasaavoq Arnarulunnguaq pillarissoq, sullarissoq, taamaattumik aamma ulluinnarni suliat mersortuullunilu, ingasuullunilu suliaqarnera taanna nersualaarneqartarnikuuvoq. Arnarulunnguup uanga tunngasut assi amerlasuukuluup isiginnaarpakka. Arnarulunnguup eqqaassutissaa ujaqqamik ilusilersugaasussaq eqqumiitsuliortumik Aka Høeghimit Nuummi juunip aallartinnerani qiperorneqassaaq. Relieffiussaaq soorlu ujartaamik kaajallallugu taanna arnaq pingaartinneralugu. Aamma ujarassuaq siulleq atorneqarumaartussaq nassaarineqareerpoq. Asii Chemnitz Narup eqqaassutissamut suliniummik 2008-mili aallartitsivoq. Tassani suleqatigiissitami imannak oqartaratta Arnarulunnguaqarsimanngitsuugaluarpat angalanersuaq taanna taama iluatsissimatiginavianngikkaluarpoq. Suliarlu uninngatingaatsiareerlugu ukiut marluk kingulliit aallussinermigut piviusunngortilerpaa. 1921-mi ukiariartoraa Arnarulunnguaq uigalualu imaat Søkongenimi ilaallutik Nuummut pipput, taamanikkut umiarsualivik tassa Nuup saavaniittut umiarsualivittoqannguaq. Tassunga nunnipput, taavalu suli aallarnatik ilisimasassarsiornatik uia toquvoq, taamaalilluni Annaassisitta Oqaluffiata iliveqarfiani iliveqarluni. Ilisimasassarsiortut 18.000 kilometerit qimusserfigaat Arnarulunnguullu mersuuttuartarsimavai. Pingaartillugu Arnarulunnguup meeqqiterujussuaq kappullugu tassani itissallugu aamma ima ujaqqami. Soorlu kappunnikut isikkeqarluni. Nalunngilara qanoq sulinikuutigisoq, mersernikuutigisoq taakkua angalaqatimik atisai kusanartumik angalanissaa imatut qiianatik isumaginikuumagit, tassa taanna meeqqi pingaarteqarakku. Ukua orpigannguit nuunneqarumaarput taavalu uaniissaaq. Assit atuakkamiikkumaartussat assitai alliseriarlugit Qaanaap Katersugaasivianut nassiunneqassapput. Eqqaassutissarli Nuummiissaaq. Taakkua niuertoqarfik Nuummut arlaatigut attuumassuteqartorujussuupput. Kiisalu aamma siulersuisuni eqqartuigaangatta Qaanaarmiortatta aamma oqaatigisarpaa Nuuk aqqusaarneqartarpoq inuppassuarnik takornarnissanik Nuuk, aamma Nuuttoqaq Nuup saava pisuttuarfigineqartuartarmat inuppassuarnik sapinngisamik amerlanerpaarpaanut Arnarulunnguaq ilisaritissagutsigu taava pissusissamisoorpoq maaniippat. Ilisimasassarsiornerup naammassineranit ukiut hundredinngornerit eqqorlugu, tassa septembarip 22-ani 2024-mi, eqqaassutissaq ulerneqarlunilu atuagaq Arnarulunnguamut tunngasoq kalaallisut qallunaatut tuluttullu saqqummersinneqassaaq. Kujataani nannut alutorsaatigineqareersut ulluni makkunani timmissat uku Qussuit Nanortalimmi eqqaanilu nunaqarfinni alutorsaatigineqarput. Aamma Tasiilami eqqaanilu ataasiakkaat takkuttalernerat maluginiarneqarpoq. Timmissat qaqortut angisuut uku Nanortalimmiut ilaata Henrik Hansenip qanillivillugit assilisinnaasimavai. Qussuit takkusimaarnerat Nanortalimmiut ilaata alutorsaatigaa. Alutornaqaaq, nuanneqaaq. Kusanarnermi, anginermillu. Taavali tumaa aamma takusarlugit. Taava pisuttuaraangatta nunamiittarput ilaa qanillikuluartarparput. Taava kisianni immamukartarpoq. Aallaqqaammut Qussuit marluk Nanortalimmi assilisaqattaarneqareersut. Uku amerlanerit Christina Kleist Lundbladip assilisinnaasimavai. Katilliguat 12 naammattoqaq. Aakikkua pingasut suli saqqummiupput. Qussuit Nanortalimmi kisimi alutorsaatigineqanngillat. Tasiilarmiu Jens Høy ukiut 50-it matuma siorna Tasiilamiileramili aataavissuaq ippassaq Qussummik Tasiilap illoqarfiani takuneqarpoq. Takusani qanillillugu mobiliminik immiussinnaasimavaa. Aataavissuaq maani ippassaq takornartarpunga. Qaqutigoortuumallu alutornarneqarpaa. Ja, alutornarpassuk. Jens Høyilli Qussuk Tasiilami takusaa ataasiinnaavoq. Tassa ataaseq maaniittoq kisimiippoq. Immaqa tallimaasimagaluarpoq, amerlanerusimanngikkuni. Taakku sisamat takuneqartut avannamut ingerlaarput. Ukiut kingulliit siullermik Qussuit Nanortallip eqqaani Christina Kleist Lundbladip takusaqarsimaneqarpai. Ukiorlu manna aatsaat taamak amerlatigineqarpai. Nanortalik akianiit sisarissap nalaani tamatuma nalaaniittarami siullermik. Taava kisianni maannakkut illuanilu peqarpiaannaavoq. Qussuit maanna Kujataani Tunumilu naammattoorneqallattaasut qallunaatut sangsvaninik taaneqartartuusut Pinngortitaleriffimmi biologi Aili Labansen oqarpoq. Taakkua Islandimi aamma piaqqiortarmata ukiisarlutillu aasalernerani nunatta kujataanukariarlutik ukiakkut Islandimut uteqqittarsimasasut taassuma nassuiaatigaa. Qussuit Nanortalimmiittut ulluni tulliuttuni aamma alutorsaatigineqassangatinneqarput. Immaqa akuttunermi ukiut peqarneq ajorami aasalernerani takkuttarami aatsaat. Ukiut naallugu peqarneq ajoratta. Taava takkukkaangatta kusanartarnermi nuannertarnermi. Kujataani Kangerlunni Narsamilu Qussuit aamma naammattoorneqallattaasimapput. Tassalu tamakkuupput sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat, sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunnginniarisilu.